Już od małego ciągnęło mnie do tego. Nie było tego dobrego, z czego nie byłoby złego. I właśnie do tego widzisz człowieka młodego, któremu z rąk nie wyrwiesz czegoś przez niego pożądanego. Trudne dziecko, miliony przeprowadzek. Nigdy nie było lekko, ale jakoś daję radę. Prawie co roku nowe środowisko, a jedyne co mam na stałe to pieprzone nazwisko. Nigdy nie miałem niczego do ukrycia i zawsze pamiętałem, że nie wszystkie plamy są do zmycia. Po trupach do celu, tak mówiło wielu. Szkoda tylko, że niewielu dotarło do tego celu. Robię to co kocham, kocham to co robię. To jest dla mnie jak tlen, a nie oddychając nawijać nie mogę, a nie nawijając ziom nie mogę żyć. No to powiedz mi, w którą stronę, jak nie w tą mam iść.